أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Къуръаналда ТӀадегӀанав Аллагьас абулеб буго: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. Дуца абейилаха, рукӀунищила ращад лъалелги лъаларелгийилаха. Лъалев чи жив кидаго тӀадегӀанав вукӀунаго. Имам Гъазалияс ИхӀяалда жаниб 15-гӀанасеб аят бачун буго Къуръаналдаса, тавалги цӀикӀкӀунги ратила, гӀелму лъай, цинги гъоб гӀелму нилъеца лъазабизе ккей, гъолъул хиралъи, гъолъул тӀадегӀанлъи Аллагьас Къуръаналда рехсараб бакӀалъа 15-гӀанасеб аят рехсон буго. Гьениса цо-цоял цӀалила нилъеца. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الذين عنده علم من الكتاب أنا آتيك به илан абун цо буго. Цинги доб буго доб гӀелмуялъул, гӀелму лъалев чи цеве ккеялъе. Доб Сулайман аварагас, гӀалайгьиссалам, абуна, дой Билкъис йикӀан досухъе ячӀина. Дой Билкъис ячӀинаго, кӀиго моцӀрол нухищ гъоба букӀараб, цо моцӀрол нухищ букӀараб, лъикӀаб манзил букӀана боркьо. Гъой Билкъисил букӀана гӀодой кӀунеб трон, бакӀу кутакалда къачӀараб, цинги жавгьар-якъут тӀад бекьараб кутакаб жо. Сулайман аварагас абуна, гӀалайгьиссалам, доб уже гъой Билкъис ячӀина гьадин йихьуде яккун йикӀана гъой. Дой гьание тӀаде щолелде, жинхъе долъул доб трон лъицайила бачӀинебилан. Цо жундузул цоялъ абун буго, жинца мун тӀаде вахъинелде бачӀинин, доб гӀодов кӀаралъуса тӀаде вахъинелде вачӀинин. Амма гӀелму лъалев чи вукӀунго досда аскӀов гӀалимчи. Дос абун буго, жинца дуца къанщараб берагьилелде бачӀинан абун, дос къанщараб берагьилелде дос бачӀун аскӀов лъуна доб. Дой тӀаде щолелде ремонтги абун нолъе гъолда лъаларо. Гьоб буго, диналъул вацал, нилъеда лъазе гьабула гӀелму лъалев чи гӀелмуялъ чи цеве ккезе гьабулеб куц. ГӀелму къварагӀуна, алкашацецин къварагӀуна гӀелму. Щайин абунани, нилъеда лъалеб машгьураб къиса буго, гъов цо гӀелму цӀалулев гьекъолдухъан, гъов гьекъон мехтун вукӀунго гъов. Гъов мехтараб мехалъ, гъосухъе илбис бачӀун буго, цинги цо батӀа-батӀал канлъаби гьарун, суртал гьарун, цинги жив вугила Аллагьилан абун. Гъос цинги хвалчен бахъун буго, жинца дуда Аллагь вугев бакӀ хӀанчӀи бихьизе гьабилилан абун. Гьекъон вукӀаинги гъосда лъала, гьадинал жалаца жив валъаргъунаролъиха. Гъоб мехалъул, гъоле гъоб заманалъул гьекъарав чи, гьанчи бигьун бугеб интернеталъул молодёжалдаса цӀодорав вукӀана гъов. ГьедагӀанги нахъе ккун руго, диналъул вацал, нилъер интернеталъул молодёжь. Щайин абунани, батӀа-батӀаяб информация букӀун гъозухъе кьола, батӀа-батӀаяб информация. Мисалалъе, гъозие 15 минуталъ бицунеб харбил цо кӀиго рагӀиги хисизе гьабун. Сахаб хисизабуни гъоздаги тӀатине букӀунелъул. Гъодин бицуна гъозие хабар, цоцӀоги бицуна, кӀицӀоги бицуна, лъабцӀоги бицуна, кьола, кьола, эркейилан, эркейилан хисула гъол, гъозул гӀакъида хола. Гъоб гӀакъида хоялъе, вероубеждение хоялъе щиб кколеб сабаблъун? ГӀелму гьечӀолъи, жагьиллъи ккана гъолъие сабаблъун. Гьелъ нилъее доб Къуръаналда абуна, بسم الله الرحمن الرحيم، خلق الإنسان علمه البيان илан абун. صدق الله العظيم. Гьединго доб гӀелму цебе ккеялъе, гӀелму нилъеца лъазе гьабизе ккеялъе, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гӀемерал хӀадисал руго. Дол гӀалимзаби цинги тӀадегӀанал рукӀин, доб гӀелмуялдалъун гурого чиясе доб хаслъи гьечӀолъи. Щайин абунани, аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «العلماء ورثة الأنبياء». Дол гӀалимзабийила аварагзабазул ирсилал ругила дол. Хал гьабе, диналъул вацал, аварагзаби, гӀалайгьимуссалату вассалам, ищун халкъалъул тӀаса рищарал руго дол. Дозул ирсилалилан абула буго гӀелму цӀаларав чиясде. ГӀелму цӀалиялъ абула буго гьесде гъоб. Ищун, цинги хасаб кӀиго хаслъи букӀунарила мунафикъасулъила абула буго. Гьанчи гьаб кӀиябго жо, мисалалъе, гьаб хаслъи гъорлъ лъечӀав чи мунафикъасулъ гьадинал жал рукӀунарила абулаго, щиб доб берцин вуцӀцӀун чӀейги, дин-ислам бичӀчӀинги букӀунарила мунафикъасулъ. Гъосда дин-ислам бичӀчӀунарила. БичӀчӀина гъосда цо загьиралда ругел, цинги кин абилеб, цо гьоркьохъев чиги врачги восанани, гьоркьохъев чиясда лъала квералги, бетӀерги, хӀатӀалги букӀин. Амма хӀакъикъаталда врачасда гӀадилан гъоб квералъе даруги, цинги ботӀрое даруги, гъоб ботӀрода жанисан хьвадулел бидурихьалги, гъоб квер гъеж кин цӀунилеб, унтани щиб гьабилеб, гъоб система гъосда лъаларо диналъулъ. Мисал боцананиха. Гьадинаб жо буго, диналъул вацал, гӀелму цӀали. Гьединго дов аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадис буго, ТӀадегӀанав Аллагьас вахӀю гьабунила Ибрагьим аварагасда, гӀалайгьиссалам, «Я Ибрагьим», ила абунила, «إني عليم», жо гӀалимчи, жо гӀалимав вугила, «أحب كل عليم», жинде кинавниги гӀалим вокьулила. Гьаб буго, диналъул вацал, нилъеца гъоб гӀелмуялъул хиралъиялъе бицунеб бугеб жо, гӀелму лъазе ккеялъе нилъеда. Именно цо жоги ккун, цинги жинца, мисалалъе, цохӀо как, дин гурого гӀелму гьечӀин, гъодин чӀейги чиясул мекъаб буго, диналъул вацал. ГӀелму буго кинабниги нилъер пайда хӀасул гьабулеб жо. Мисалалъе босанани, нилъеца астрономия босананиги, доб физика, химия босананиги, гьаб кинабго жо гьабги гӀелмуялде гъорлъе ун. Амма нилъеда лъала, диналъул вацал, доб чорпа гьабулеб мехалъ, я чед гьабулеб мехалъ, доб чадилъ букӀине ккола цӀанги, цинги тӀоцебесеб иргаялда доба букӀине ккола ханжу, лъин, цӀан, цинги балел жал рукӀуна, цинги судайила цо гьаб добха. Чи чӀезе бегьуларо, мисалалъе, сахаб судаги жобан, гьалъул гьабулила чедила, гьаб бугила чедила, чи чӀезе бегьуларо. Ялъуни жибго лъинги тӀобан гъорлъе ханжу рехичӀогон. Гьединаб мисалалда рукӀуна нилъ ахирзаманалда. Дол алгебраги, химияги, цинги дол физикаги, доб буго, диналъул вацал, доб чадилъ цӀан, суда гӀадин къварагӀунеб жо, цо определённый количество гьечӀогоги бегьулареб, амма жиндир цо даража бугеб жо. Нилъер ахирзаманалда сунде рачӀун ругел нилъ? Доб цӀан пурчча гӀадин хӀалтӀизе гьабулеб жо, аслуялъеги ккун, аслу рехунги тун руго нилъ. Аслу рехун тун буго нилъеца. Аслу щиб? Дин ислам. Нилъеца лъимер гьитӀинаб къоялдаса лъимада жаниб лъун букӀуна гъурущ балагьулеб куц. Кисада дуца гъурущ балагьила. Радалги, къадеги, бакъайинтӀаги инсуца цадахъ гӀодов кӀун кваназе кканани, васасде кӀал гьикъула, дуца кин хӀалтӀи гьабураб, дуца кин хӀалтӀи гьабизе бугеб. Жинца кинабали гӀакъуба бихьун, щибали хӀалтӀи гьабуна, бицуна инсуца гьесие. Нилъеца, диналъул вацал, лъималазе гӀелму цӀалиялъул бицине ккола, дин лъазабиялъул бицине ккола. Гъолъулъ гурого, диналъул вацал, адабиятги, эбел-инсул адаб цӀуниги, Цинги цойги къварагӀунелщинал дунявиял, ухравиял жал рукӀунаро. Цо-цо чагӀи ратула, абула, школазда цӀализе кколарилаха, гьедин абулелги ратула. Школаги, диналъул вацал, бищун тӀоцебесеб бакӀалъ лъезе кколеб жо буго школаги. Школалъулги буго жиндирго предмет, жиндирго лъазабизе кколеб жо. Амма, диналъул вацал, доб школа цебеги ккун, мадрасалде ине кколарила абулев чи, гъов чи мунафикъги вукӀин лъайха. Щайин абунани, аслу рехун тола буго. Аслу рехун тезе бегьуларо нилъеца. Нилъеда лъазе ккола дол лъимал аманат гьабун, Аллагьас нилъехъе кьун руго дол аманатлъун. Чан чи вугев дуниялалъул рокъов лъимерго бижунарев? Нилъее кьуна Аллагьас лъимал, нилъеца доздалъун гӀадамал лъугьинаризе. Гьелъ, диналъул вацал, дол гӀадамал лъугьинаризе кканани, дол гӀадамал рукӀунеб бакӀалъе рачине ккола дол. Интернеталда жанир тӀамизе бегьуларо лъимал, диналъул вацал. Телефонал лъималахъе кьезе бегьуларо. ГьабсагӀат чӀахӀиял чагӀахъги руго телефонал, гъорасангӀаги балагье, лъималаца гьабула бугебщинаб жо телефоналда жанисан. Дора рукӀуна доз видеороликаллъун. ХӀатта жалго жедецаго кьурулъе рехулелги, машинадулъе кӀанцӀулелги, гъол-гъолде сунца рачарал, диналъул вацал? Гъол-гъолде рачана, эбел-инсуца кколеб бакӀалъа кколеб тарбия босе лъимал ругьун гьарунгутӀиялъ. Нилъеда лъала гӀелму цӀалиялдалъун чиясул букӀунеб даража. Мисалалъе босанани, гӀелму цӀаларав чиясул наслуялъе хутӀулеб пайда. ХӀатта Гъази МухӀаммад, имам, Дагъистаналъул имам, 38 сон бараб мехалъ чӀвана дов. 38 сон бараб мехалъ чӀвана дов. Доб кӀкӀалахъа, доб ущелье, щиб долде цӀар бугебали. Дова чӀвана дов. Хал гьабе гьанже, 38 сон базегӀан. Дос цӀалараб гӀелмуги, эбел-инсуца дов къватӀиве вахъинавиялдалъун, нилъеецин жакъа къоялъ бугеб пайдаялде балагье. Гъос цӀализавурав вуго имам Шамил. Гъази МухӀаммадица, имам Гъази МухӀаммадил мутагӀил вуго имам Шамил. Гъосул мутагӀил имам Шамилидалъун гьитӀинаб къоялдаса цадахъ вукӀун, гъосдаса гьитӀинавги вуго имам. Имам Шамилил гьабураб хӀалтӀул результат, диналъул вацал, жакъа къоялъцин нилъее гъолъул баракат буго. Нилъер Дагъистаналдаса дин тӀагӀунгутӀиялъе сабаблъун ккана имам Шамил. Щай? ГьитӀинго гӀелму цӀалиялъ ккана гъов гъолде. Гьединлъан, диналъул вацал, гӀелму цӀаларал лъималадасан кутакаб пайда букӀуна. ЧӀахӀиял гӀеда доздалъун лъуна, маслихӀатчагӀи лъуна доздалъун. Нужеца хал гьабе, диналъул вацал, нилъер букӀунеб къагӀида. Нилъеца, мисалалъе, цо чи стараться гьавула нилъ мединституталде витӀизе. Кутакалда лъикӀ буго, диналъул вацал, мединституталде чи витӀи. Цинги гьелда релълъун цойги бакӀалъегиха. Гьанже нилъго ургъе, диналъул вацал, мединституталдеги, цойги институталдеги витӀун цо чи, нилъер вас я нилъер яс. Гъова гъосдалъун наркоман вахъанани, диналъул вацал, ялъунани цо саяхъаб гӀамал я васасул, я ясалъул лъугьанани. Нилъеда, диналъул вацал, гьагъал чагӀи гӀумруялъ гӀадамаллъунги кколаро, нилъее гъол къварагӀунги рукӀунаро. Гъодинаб гӀамал бугел гъозул эбел-инсуе пайдаги букӀунаро. Нилъее рорчӀизе бакӀ щиб бугеб, диналъул вацал? ТӀоцебесеб иргаялда, диналъул вацал, цо кӀиго-лъабго соналъ мадрасалде ритӀе лъимал, адабиятги малъизе, эбел-инсуе щиб жедеца кин гьабунаниги, эбел-инсул хӀакъ жедеца цӀунуларолъи лъималада жаниб лъун букӀине ккола. Цинги гьаб заманалда гӀемерав чиясул кӀалдиб ругьунлъун букӀуна, жинца инсуе пуланаб жо гьабунила. Инсуеги эбелалъеги гьаб дуниялалъул рокъоб бугебщинаб жо гъос кьунаниги, гьагъалги раччун гурого гьав хьвадизе хьвадичӀонаниги, гьасул рекӀелъ жаниб гьасда лъазе ккола, инсулги эбелалъулги хӀакъ жинца цӀунуларолъи. Гьелги раччун, хӀежалде вилълъанхъун ананиги, гьебги гьесие дагь букӀин. Гъодинаб понятие гъорлъ гьечӀонани, диналъул вацал, нилъер лъималаца эбел-инсул адаб рехула. Инсуде хъачӀ кӀалъазе балагьула, эбелалдехун хъудизе балагьула. Инсуца цо пуланаб жо тӀадкъанани гъоб гьабунгутӀизе балагьула. Щай? Гьасда бихьула букӀуна эмен жиндирго должниклъун. ВукӀунаро. Гъоб буго щай, диналъул вацал, нилъерго гӀайиб. Нилъеца лъимал рачун, дов гьитӀинго дов имам Шамил, имам Гъази МухӀаммад, дов мадрасалде кьурав гӀадилан, нилъеца мадрасалде ккола лъимал кьезе. Нилъеца малъизе ккола гъозде. Имам АхӀмад, нилъер мазгьабалъул имам, цояб мазгьабалъул, гьитӀинав чи эбелалъ кверги ккун щвезавулев вукӀунго мадрасалда, рикӀкӀадаб бугеб бакӀалъе. Дов лъугьинегӀан дой яги чӀолей йикӀунго гъой. Дов дарсида къватӀив, дов лъугьараб мехалъ довги вачун нахъеги ячӀун йикӀунго дой. Нилъер, диналъул вацал, гьаб дин исламалъе гӀоло. Дин исламалъе гӀоло. Ле диланги гьабун, лъимаде кӀвар кьурав чи цониги вугин нилъер росулъ. Кверги ккун, бачун лъимергун вачӀун, я ячӀун, гьанибеги щвезе гьабун мадрасалдегун, лъимаде щибда кьунаданги балагьун нахъе арал чагӀи цогӀаги ругин нилъер росулъ. Амма, диналъул вацал, ЕГЭ кьолеб мехалъ, нилъер лъималаца тухумалда вугевщинав чиги, цинги жиндаго лъалевщинав чи дугӀа гьабизеги тӀамун ватула гъосие, гьагъасул гьагъавги хьихьун рукӀина гъов, дополнительныялде кьун рукӀина гъов. ГьедагӀан гурого, диналъул вацал, къимат гьечӀеб жо гуро гьаб дин. Гьаб дин буго тӀадегӀанаб жо. Гьаб дин нилъеца тӀадегӀан ккунани, гьалъ нилъ тӀадегӀан гьарула. Гьаб гӀодобегӀан гьабизе лъугьана, гьаб дин гӀодобегӀанлъуларо. Дин гӀодобегӀан гьабулел чагӀи гӀодорегӀанлъула гъоб. Гьелъ нилъеца диналдехун кутакаб адаб бихьизабизе ккола. Кутакаб адаб. Нилъеда доб аварагасул заманалда, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, бихьана, дос дин тӀадегӀан гьабураб куц. Жидехъ бугеб гӀелмуялдалъун. Аллагьас дол сахаб дуниялалда тӀад гьаруна дол. Доз 3000 соналъ гӀуцӀараб персазул, цинги дов Византиялъул дозул хӀукумат рахъана доз. Дозул заманалда Дагъистаналде жанибе щвана ислам, щай, доз диналъул къимат гьабун, гӀелму лъан. Гьелъ, диналъул вацал, дин нилъеца гьабизе ккола кутакалда цебе. Гьединго Къуръаналда жаниб абула, Къуръаналда рехсола буго ТӀадегӀан Аллагьас: «بسم الله الرحمن الرحيم. فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون». Нужеца цӀехейила, агьлу зикру, зикруялъул агьлуялде цӀехейила. «إن كنتم لا تعلمون», нужеда лъаларого батанани. Зикруялъул агьлу щиб, диналъул вацал? Зикруялъул агьлу. Зикруялъул агьлу буго, диналъул вацал, хасал гӀалимзаби руго гьал. Хасал гӀалимзаби. Даимго Аллагьги рехсолел, кидаго диналда тӀадги чӀарал, бокьа-бокьарав чи гуро, диналъул вацал. Гьадинал рукӀуна, диналъул вацал, мазгьабалъул нилъер гӀалимзаби, нилъер устарзаби, нилъер шайхзаби. Гьал руго гъол, агьлу зикру. Къуръаналда нилъее битӀахъе абула буго: «فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون». Нужеда лъаларого батани, гъозде цӀехейила. Нилъеда цо жо лъалареб батанани, диналъул вацал, цӀехезегӀаги чӀухӀизе бегьуларо. Имам Гъазалияс хъван буго ИхӀяалда жаниб, доб гӀелмуйила билараб варани гӀадаб жо бугила доб. Нилъеца доб варани балагьизе инаго данде лъимер кканани, валлагь, чи гьитӀинав чи вугила, гьасул варани бихьарабищ, гьасда бихьичӀебищила абизе чӀухӀула вуго гьасде. Херав чи данде ккола вуго, херав гьавги санав гьечӀо. Живго гӀадин гӀолохъанав ккола вуго, гъосдеги цӀехола гьечӀо, гъосда варани батуларила. Гъодинго, диналъул вацал, гьав цояв гьитӀинав вугила, гьав цояв херав вугила, гьав цояв гӀолохъанав вугилан абун, нилъеца доб жо лъалел чагӀи сортировать гьарунани, нилъедаги доб лъаларо. Имам Гъазали имамлъун тараб мехалъ, Имамул АгӀзамила абула кӀудияв имамасе. Досу чан сон букӀараб? Досу букӀинчӀо 14 сон гурун. 14 сон. 14 сон бугев чи дов лъимаца жиндирабго гьабизе кколелъул. Васандила вукӀунго дов, суал кьезе чи вачӀунго. Гьас абун буго, гьасде Имамул АгӀзамлъунго имам васандила щун вукӀунев. Гьас абун буго, гьасде дурго цӀехезе жо батани цӀехейила абун буго, щияб заманалъул жинда рекъараб жо гӀамал букӀунин. Хал гьабе, диналъул вацал, гьагъаб лъимаде суал кьезе, цӀехезе тӀамун руго Аллагьас. Щай гъоб? ГӀелму лъаялъ. Гъодинаб жо буго, диналъул вацал, гӀелму лъай. ГӀелму лъалел чагӀаца гурого, диналъул вацал, гьаб пайда, дуниявияб букӀа гьаб, ухравияб букӀа гьаб, нилъеде тӀаде, жакъа къоялде щвезегӀан бачун гьечӀо цойги чияс. ГӀелму лъалеб доб агьлу зикруялъ гуронани. Гьелъ доб гӀелму лъазе гьабиялъеги буго цо хасал пайдаби. Аварагас абун буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Ман салака тӀарикъан ятлубу фигьи гӀилман, салакаллагьу бигьи тӀарикъан илал жаннати», – илан абун. Щив чи вугонанигийила, жив лъугьанани цо нухаве, жинца гӀелму тӀалаб гьабулеб нухаве лъугьанани, Аллагьас гьесие алжаналде вачунеб нух гьабулесие. Кколаро, диналъул вацал, радалги къадеги къасиги чӀечӀогон цӀалдела рукӀинейила абураб жо гуро, диналъул вацал, цо определённый жогӀаги как битӀун лъазабизе, какие чури битӀун лъазабизе. Гьаб жо лъазабулев чиясе цин бугеб даражалде балайха. Доб цойги аварагасул хӀадисалда буго, доб малаикзабаца: «Иннал малаиката латадагӀу ажнихӀатагьа ли тӀалибил гӀилми», – илан абун. Ридан бима яснагӀу. Малаикзабаца доб гӀелму тӀалаб гьабулев чиясул хӀатӀада гъоркь жедер куркьбал тӀамулила, досдаса разилъун, досдаса рохун дос гьабулеб жоялъул. Нилъ руго, диналъул вацал, гӀемераб мунагь бугел чагӀи. Нилъер тавбу гьабизе гӀемер жо буго. ЛъикӀлъи мукъсанаб буго нилъер. Гьелъ анкьида жаниб цо-цо дарс босулев чи, мисалалъе босани, абула буго, гьав чиясде абула мутагӀилил. Мисалалъе, гьас буго воскресенье дарс босула. Хадусеб анкь бачӀинелде гьав чи хванани, диналъул вацал, доб Аллагьасда цеве вукӀуна мутагӀил хун. Щайин абунани, досул хадусеб анкьицаги доб дарсиде ине ният бугелъул досул. Гьелъ, диналъул вацал, нилъеда лъалареб жо тӀалаб гьабизе ккола, анкьие цо дарсги бегьула бос. Анкьие цо дарс. ВачӀана воскресенье, жинде битӀун алхӀамалъелаген вачӀинав вуго чи. КӀвахӀаллъизе бегьуларо, диналъул вацал. Нилъеде тӀаде ракьги хъван, доб жамагӀат нахъе добаса араб мехалъ, диналъул вацал, гьеб мехалъ доб магӀуялъ гуро чи гӀодулев, биялъ гӀодула чи дова хобалда жанив, магӀу тӀагӀун. Гьединаб захӀмалъи букӀуна доба жаниб. Доб къо тӀаде бачӀинелде, диналъул вацал, Аллагьасда цеве малаикзабаца вачун вугев чи лъун жив вукӀине, цо анкьида жаниб цо дарс гӀаги босе бегьула. Дарс босе рес гьечӀев чи ватани, диналъул вацал, телефоналъ звонить гьабизе бегьула. Щиб гъоб, прямой эфир гьабизе бегьула. Связь гьабизе ккола, диналъул вацал. РачӀун, анкьида жаниб, ва мунагьал чурада хадуб, цо пуланаб жо гӀадин гьанибе рузманги речӀчӀун, рорчӀуларо нилъ. Рузманалдего рачӀунарида щибха нилъеца гьабилеб? Рузманалдего рачӀунари. Нуж, диналъул вацал, гьаб рузманалде цо кватӀун вачӀа цо-цо чи, цо-цо мехалъ. Росулъан цо машиналда круг гьабе. Нужеда ккела ракӀалде, нилъер росулъ рузман балаго бугодан. Гьедин парахат буго халкъ. Щай? Жагьиллъиялъ буго, диналъул вацал, доб. Гьединго, диналъул вацал, доб, нилъее доб гӀелму цӀалиялъул бугеб пайда хадуб. 100 ракагӀат баялдасаги хирияб бугилеб цо дарсиде ин. Анкьида жанив цо дарсиде вачӀана, гьединаб даража щолеб буго гьесие. Гьединго доб гӀелмуялде, гӀелмуялъул мажлисалде чи вачӀанани, гьесие гьеб хирияб бугила 1000 ракагӀат баялдасаги, доб цо киригун цадахъ буго, диналъул вацал. 1000 унтарав чиясде щвезе иналдасаги, 1000 жаназа букъиялдасаги. Гьениб баккула 3000 лъикӀлъи. Хал гьабе, диналъул вацал, анкьида жаниб цо дарс гӀаги нилъер бугонани, нилъее гьединаб пайда бахъуна. Дарсилаги абун, диналъул вацал, цебе ккараб бакӀалъа дарс босе бегьуларо. Мисалалъе, нилъер гӀемерисел гӀадамазул мисал буго беццаб мисалалда. Гьасде цебе ккола буго, гьаб жо гӀака бугилаги абун, гӀакаго бихьичӀев чиясухъе хӀама бечӀчӀизе кьола буго, цинги доб хӀамидаса гӀака батӀа бахъизе лъаларев чияс цебе ккаралъуса дарс босеги бегьуларо, доб агьлуялъухъа босе ккола дарс. Интернеталда ругел гӀемерал, цинги гъол гӀалимзаби, в кавычках гӀалимзаби ха гъол, гъодинал чагӀаца ралъаргъине чӀезе бегьуларо, диналъул вацал. Нилъерго муфтияталъ бихьизе гьабураб жоялда рекъон, доб муфтияталъул нилъее рихьизарал гӀалимзабазда рекъон, дозда рекъон рукӀине ккола нилъ. Нилъер гӀадинал гӀалимзаби, муфтияталъул гӀадинал гӀалимзаби гьаб дуниялалъул рокъор гьечӀел дов, цо-цо чагӀи ватайин гурун. Гьелъ, диналъул вацал, нилъерго агьлуялъ гьабулеб жоялда нахърилълъине ккола. Гьанже, диналъул вацал, нилъ-нилъго, мисалалъе, рии бугин, цӀалдезе рачӀунарин, регӀуларила абураб суал лъола гьоркьоб. Риидал нилъеца гьанже лагерь гьабизе буго, лагералде гӀаги ритӀе лъимал. Цинги щайин абунани, доб лъикӀлъиялъе кумек гьабулев чи, доб лъикӀлъи гьабулев гӀадин, жинца бажаруларин лъикӀлъи гьабизейилан абе чияс, амма жинца цо вацасул вас вукӀанги, цо уговорить гьавун ритӀилин доре дов. Как лъазе гьабизе къварагӀарал, какие чуризе, цинги сахаб жо малъизе къварагӀарал лъимал, диналъул вацал, гьанире ритӀе. Нилъеца, иншааллагь, точный заманги абила гъолъул, цинги щиб къагӀидалда цӀалдезаризе ругелги бицина нилъеца гъолъул, цинги гъозул программагиха. Гьелъ нилъеца лагерь гьабулеб мехалъ гӀахьаллъи гьабе кинацаго, диналъул вацал. Гьалъул заман нилъеца лъазе гьабила, иншаллагь. Аллагьас нилъги, нилъер наслабиги, нилъ киналго гьареги, дин исламалъе пайда бугеллъун. Доб гӀарасат майданалдаги нилъ киналго доб диналъе кумек гьабулеллъун рахъине гьареги Аллагьас. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.